Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Уахатәи ҳдырраҭараҿы амчыбжь азтәи ажәабжьқәа рыхҳәаа. Лаҭатәи атрагедиа 30 шықәса рышьҭахь. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат иҿцәажәара. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ирацәоуп амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы даҽазныкгьы иааркьаҿны ишәҳардыруеит дара рымҩасшьа. Амчыбжь алагамҭазы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аиҳабыреи ахада иусбарҭа анапхгареи алархәны есымчыбжьатәи аусутә еилатәара мҩаԥигеит. Ирылацәажәеит асоциалтә-економикатә ҿиареи, ауааԥсыра афымцалашарала реиқәыршәареи, аинвестициатә программа анагӡареи ирыдҳәалаз азҵаарақәа. Аиԥылара иалахәыз Аԥсны Ахада ирыдиҵаз адҵақәа рынагӡашьа изеиҭарҳәеит. Аслан Бжьаниа инаҵшьны иазгәеиҭеит, еиқәиргылаз адҵақәа рынагӡаразы аҭакԥхықәра зду анапхгарҭатә усбарҭақәа русеицура шырӷәӷәатәу. Амчыбжь аҩныҵҟа аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит Аахыҵ Кавказтәи афедералтә аиуристтә институт аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Максим Трофимов. Ари аусуратә еиԥылараҿы иалацәажәан Аԥсны аҵарадырра иаҭаз ацхыраара. Апроект мҩаԥнагоит Урыстәыла анаукеи иреиҳаӡоу аҵарадырреи рминистрра. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра ацхыраара анаҭоит. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ахәшьара ҳарак аиҭеит Нхыҵ Кавказтәи афедералтә ҵараиурҭа имҩаԥнагаз аусура. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа Ахра Ԥачлиа, Асҭамыр Герхелиа Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума имҩаԥнаго ахԥатәи жәларбжьаратәи аконференциаҿы иқәгылеит. Урҭ рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭеит Урыстәылатәи Афедерациеи Аԥсны Аҳәынҭқарреи рҭоурыхтә еимадарақәа акыр шрыҵаркуа, ирыбжьоу аиҩызара ишахӡыӡаауа. Ԥхынҷкәынмза алагамҭазы Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володини рнапы зцарҩыз аиқәшаҳаҭра Аԥсни Урыстәылеи реиҩызареи рыстратегиатә еизыҟазаашьақәеи рырӷәӷәара иазкуп ҳәа азгәаҭан аԥсуа депутатцәа рықәгыларақәа рҿы. Ԥхынҷкәын 14 рзы 30 шықәса ҵит Лаҭа аҭынч уааԥсыреи ахәыҷқәеи зҭаз авертолиот ҭадырхеижьҭеи. Амца иалаблит 85-ҩык аҳәсеи ахәыҷқәеи абыргцәеи. Лаҭатәи атрагедиа ари Аԥсны жәлар рҭоурых адаҟьақәа рҿы зегь раасҭа ихлымӡааху мшуп. Аха иазгәаҭатәуп, 30 шықәса шыҵхьоугьы иахьа уажәраанӡа ари ахҭыс иахәҭоу ахәшьара шаҭам адунеи аҟны. Тҟәарчал, 1992 шықәса. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы ԥхынҷкәын зегь реиҳа иуадаҩыз амзақәа ируакын. Аӷа имацәаз иҭакын ақалақь. Амлакра, ахьҭакра, ахысбыжьқәа. Ауааԥсыра ргәы каҳаны иҟан, аха рыҽдырӷәӷәон. Ԥсеиқәырхаган ирыхәаԥшуан Урыстәылатәи авертолиотқәа. Агуманитартә еидара ақәхны ианыгьежьуаз иакуаз ахҵәацәа алыргон. Иаанхоз авертолиот аҭалара зылшаз насыԥ рымоуп ҳәа ирыԥхьаӡон. 1992 шықәса ԥхынҷкәынмза 14 рзы идәықәлаз арейсгьы ауаа рацәаны еиднакылеит. Агәаран иқәгылан аҭалара зҭахыз, аха аԥсуаа ишҳазҟазшьоу еиԥш, раԥхьа иҭадыртәеит иазкуаз аҳәсеи ахәыҷқәеи. Тҟәарчалынтәи авертолиот ашьхеибаркырала Лаҭа ақыҭа иҩахыкны, Кәыдрытәи Бзыԥтәи аихаақәа ирхысны, Гәдоуҭа инаӡараны иҟан. Аха аӷа иоуишьҭыз аракета уи амҩагьы ауаа рыԥсҭазаарақәагьы ҿахнаҵәеит. Зныкала 85-ҩык ҭынч уааԥсыра ажәҩан иалаблит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы 25-ҩык ахәыҷқәа, ааҩык зцәа зтәымыз аҳәса. Российский военный вертолёт Ми-8 после доставки гуманитарного груза, продовольствия и медикаментов в город Ткварчал в 16 часов 27 минут взлетел в город Гудаута, имея на борту женщин и детей. Маршрут пролёта проходил вне районов боевых действий сторон. В 16 часов 39 минут при пролёте зоны, контролируемой грузинскими войсками, в районе грузинского села Лата вертолёт был сбит с земли ракетой класса «Земля-воздух», в результате чего вертолёт упал и взорвался. Все находившиеся на борту члены экипажа и пассажиры погибли. Адгьыли ажәҩани ирзымычҳауаз агәынқьбжьы ҳаԥсадгьыл хәыҷы иқәыҩуеит. Аԥсҭазаара агьама зымбац ахәыҷқәа, имиц зцәа зтәымыз аҳәса, абыргцәа, угәаҵаабылуеит уаназхәыцуа усҟантәи аминуҭқәа рзы авертолиот аҿы имҩаԥысуаз. Ахаҵара уадаҩын, аха аӷа игәаӷьит. Еилкаауп аибашьра адәаҿы ишыҟам аԥҟарақәа, аха ауаҩра азакәанқәагь ыҟами? Жәларык ҳауп, ҳаишьцәоуп ҳәа ҳзызҳәоз ақырҭцәа рхы-рҿы даҽазныкгьы иаадырԥшит ԥхынҷкәынмза 14 1992 шықәса рзы. Адунеитә уаажәлара урҭ ирҿаз асабрадақәа рызгәамҭаӡеи, мамзаргьы ирыцхраауазу урҭ асабрадақәа рныҟәгара? Изакә мыӡбеи ари аҩыза ахлымӡаах? Ҿымҭран. Абри иҟалаз арыцҳароуп, абарҭ ауаа ирықәшәаз рыцҳароуп ҳәа дара ақырҭқәа рганахьалагьы аӡәгьы ибжьы имгаӡеит. Уимоу, ишысҳәаз еиԥш, агәаанагарақәа рацәаны ицәырыргеит, даараӡа ибзиаӡаны ирдыруан иҟалаз, иззыҟалаз, иҟазҵаз ақәыӡбара ыҟаӡамызт. Ҳара ҳахь аҭамзаара акәым, ақәыӡбара ыҟаӡамызт. Аӡәы ибжьы мгаӡеит. Уи анаҩсаны еснагь азҵаара ақәдыргылоит. Усҟангьы, иахьагьы, уаҵәгьы, нас, уажәы аинтернет ҳҭоуп, иаабарҭоуп зегьы, иара убасгьы бжьыкгьы мгаӡеит. Аиҿкаарақәа ртәы ҳҳәозар, иҟоуп ОБСЕ, Евросоиуз усҟан ашьақәгылара иаҿын, ООН аҟоуп, шәыхкык ыҟоуп, аиҿкаарақәа, аидгыларақәа, адунеи жәларбжьаратә, хаз ҷыдала амилаҭ аӡәы ибжьы мгаӡеит. Акызаҵәык, нас, ҳара иааҩуан урысшәала, ижәдыруеит, аԥсуаа даара ирацәаӡаны ирҩит, аха рыцҳарас иҟоу зегьы урысшәала иҩуп. Абри аганахалагьы маҷӡак иадамзаргьы агәынамӡара ҟауҵартә иҟоуп, избанзар, иахьа аҭагылазаашьа, иахьатәи аҭагылазаашьа уи зынӡаск даҽакуп усҟантәи аасҭа. Аха абри 30 шықәса рыҩныҵҟала ҳара абри ҳзызуз дара ракәызҭгьы, бызшәа хкыс адунеи иааҟоу зегьы рыла ирыладырҵәон. Уи интересуп, уи политикоуп, уи, нас, аԥышәа умазароуп аҩыза ахымҩаԥгашьа аҟны. Абарҭқәа рыҟны ҳара аԥсуаа хьыс ҳара ҳамоуп. Урҭ рыбаҩқәа анааргоз аҭоурых азы иҭыхыз акадрқәа еилкаау амзызқәа рыла арбара алшом. Ан лхәыҷы лгәы дықәҵаны, амаалықьцәа. Атекст аԥхьарагьы уадаҩуп ахәаԥшра акәу. Сылаӷырӡқәа сара исзыӡырҩуам. Исҿакьасоит. Ақырҭуа архәҭақәа ирымпыҵахаланы иҟаз Кәыдрытәи аиҩхаа адгьыл ҵакыра ианахыԥраауаз ауп аверталиот ианеихсыз. Иара каҳаит ашьхара ҭыԥ аҿы, аиашьык еиқәаҵәагьы дара роуп раԥхьа изыԥшааз. Акыраамҭа идыргьежьуамызт. Анаҩс аурыс комиссиа ирырҭеит, аха иаартны, аинформациа ахархәараҿы иухәашаз амагнитофонтә лента ԥжәаны. Уеизгьы акомиссиа ирылшеит ашьақәырӷәӷәара аракета земля-воздух ала ишеихсыз. Иара убас еилкаахеит ахы ахьынашьҭыз арадиусгьы. Ус шакәугьы, ақырҭцәа рхахьы ирымгеит иҟалаз. Ишьақәырӷәӷәаны иҟоуп усҟан дара ишырдыруаз аверталиот агуманитартә реис шымҩаԥнагоз, иҭатәазгьы аԥсуаа шракәыз. Аверталиот анкаҳа ашьҭахь ақырҭцәа рган еиуеиԥшым аверсиақәа цәырыргеит. Зны ақырҭцәа ирхараҳҵап ҳәа аԥсуаа рхаҭа ирыблызшәа, зны иҭатәаз ауаа азышьҭнамхызшәа уҳәа. Аха Урыстәылатәи акомиссиа ишьақәнарӷәӷәеит, 85-ҩык ауааԥсыра аборт аҿы аидара мҩанызго аверталиот азы ишәарҭам капануп ҳәа. Усҟан зегь реиҳа нас ҳгәы ҿызкаауаз, иаҳгәамԥхоз, иџьаҳшьоз, даара ирацәан агәаанагарақәа изыхҟьаз. Раԥхьаӡа ус рҳәон, ауаа рацәа ҭатәан, иазышьҭымхит аверталиот ҳәа. Уи анаҩсаны аруаа иргон ҳәа. Уи анаҩсаны, нас, шәыхкык, зуахкы уҭаху агәаанагарақәа цәырҵуа иалагеит. Аха ари ҟазҵаз агәымхара даара ибзиаӡаны ирдыруан. Уимоу, иара аҩбатәи, уи ижәдыруеит, ҩба-ҩбаны еицыԥыруан. Хаз ҷыдала ирыман, нас, дара иалхны, иаҳҳәап, абас, амҩаду еиԥш ирыман излацашаз, излаашаз. Иҟоуп убри аҩыза агәаанагарагьы, иара Тҟәарчалнтәи аӡәы ачарҳәара рзиуеит, абас, абас ицоит ҳәа. Аха урҭқәа зегьы цәажәароуп, уи нас абри абас ауп ҳәа аӡәы инапы аанкыланы абри ихароуп ҳәа аҳәара зыҟамлеит, аилкаарагьы даара иуадаҩын. Аха абри аҩбатәи аверталиот иҭаз аԥырҩы излеиҳәо ала, сара избарҭан, иҳәеит, абри хланҵы иандәықәла. Сара ар рҟны аус зуан, издыруеит аверталиот алеишьеи аҳарплан алеишьеи шеиԥшым. Ҳара аӡәгьы ҳгәаанагара дахәаԥшӡомызт, избанзар, убри аҩыза рыцҳара аабон. Убасҟак рыҽшьны абри аҳарплан ҳанҭаланы ҳаԥсындаз ҳәа, хәыҷгьы, дугьы, ҳәсагьы абас рыҽшьны иҭалоз роуп зегьы иҭало. Убри аҟынтә ҳара ҳхыԥхьаӡара ҳахгьы иадаҳҵомызт, иагьҳалшомызт. Амала сара избаз, аминуҭк ала сара сгәы иаанагаз убриоуп, ари ахы ақәшәеит. Раԥхьаӡа аҩныҵҟа амца акит, раԥхьаӡа аҩныҵҟа амца зыркуа абылтәы иақәшәеит. Ҵаҟала, ҩныҵҟала ауп, ишԥарҳәо, мгәацәха алоуп ахы шақәшәаз. Ари, иҳәеит, раԥхьаӡа абылтәы иақәшәеит, убри аҟынтә ауп аҩныҵҟа амца зкыз, убарҭ зегьы сымҩашьо избон, иҳәеит. Иџьоушьаша, усҟан адунеи зегьтәи ауаажәларагьы иақәҿырымҭит иҟалаз. Аиашара ахыцқәа ирҭакны иазықәԥо Европатәи атәылақәа уи афакт зынӡа рлымҳа иадырҳауам, ҩ-стандартк змоу аполитика амҩаԥгара иахьеирымбеит. Аполитикатә ԥсҭазаара еиҳарак убас ишьақәгылоуп, зегь раԥхьа ԥыжәара зго, зегь реиҳа иеиҳау аинтерес. Иара иинтерес аламзар, ииашоуп, рыцҳара ҟалеит, аха дзалацәажәари? Иара хаҭала иакәым, иара иҳәынҭқарра аинтерес, иара иеиҿкаара аинтерес. Абри иҟаӡамызт аԥсуаа ирызкны. Насгьы иаҳҳәап, 30 шықәса раԥхьа шамахамзар аԥсуаа аӡәгьы ирыздырӡомызт, ирдыруаз ақырҭқәа ракәын. Ақырҭқәа Қырҭтәыла аҩныҵҟа ак ҟалеит, уи ҳара ҳус иалоузеи? Абас акәын ишахцәажәоз атәым ҳәынҭқаррақәагьы, егьырҭ аиҿкаарақәагьы, исҳәоит еиҭах, Европатәи аиҿкаарақәагьы. Уи нас 30 шықәса рнаҩсан уа аиԥыларақәа ҟалеит, уа Женева ҟалеит, уа азхаҵара ҟалеит, нас ауп аигәныҩра аныҟала, нас ауп ирдыруа ианалага Аԥсынра ахьыҟоу, Аԥсынра закәу, Аԥсынра шҳәынҭқарроу, Аԥсынра ижәытәу қьырсианатә ҳәынҭқарроу. Абарҭқәа, аха 30 шықәса раԥхьа шамахамзар ҳагьрыздырмызт. Ҳаздырырц зҭахызгьы даара имаҷын. Ари ахҭыс хлымӡаах иахьа уажәраанӡагьы жәларбжьаратәи ахәшьарама иуӡацт. Ақырҭцәа рхы иадырҵом иҟалаз ахҭыс, уимоу, иара иахьагьы макьана аҭынчразы адокумент анапаҵаҩра иахыццакуам. Иҵегь шаҟа аамҭа аҭахузеи ақырҭцәа абри афакт рхахьы, абри иҟалаз ахҭыс рхахьы иргарц азыҳәан? Уи аҩыза ҟалару шәара шәгәаанагарала? Акызаҵәык иҟалароуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, абаақәа ишәыхьыз ҳара ҳауп, изхароу аҭамзаара шьҭаҳҵоит ҳәа. Уи нас иҭзырҟьаз дыкны дыҟамзаргьы ауеит иахьа, шьҭа иԥсы ҭамзаргьы ауеит, 30 шықәса ҵуеит. Аха абри ҟаларц азыҳәан аполитика аҽаԥсахроуп, аполитика знеишьа аҽаԥсахроуп. Сара агәра ганы сыҟоуп, зхы еиқәшәоу ауаҩы абри аҩыза рыцҳара, нас, идикылаӡом ҳәа, уи агәра згаӡом. Ауаҩы рыцҳашьара злоу зегьы, хымԥада, амаалықьцәа рҭахара, рнырҵәара, уи ззеилымкаауа аӡәгьы дыҟаӡам. Аха аҳәынҭқарра азнеишьа уи даҽакуп. Убри ҟаларц азыҳәаны рполитикатә хықәкы Аԥсынра иазкны аҽаԥсахроуп. Иҵит 30 шықәса, аха ахьаа хызҽуа хәшәтәы зыҟалом. Иҭахаз руацәа реиԥш ари ахлымӡаах ргәаҵанӡа инеит Аԥсны иқәынхоз зегьы. Гәнаҳара змамыз амаалықьцәа ргәалашәара иҳаднаҵоит ари аҩыза ахлымӡаах уаҳа иҟамларц азы агәҽанызаара, еснагь ҳазыхиазароуп ҳхәыҷқәа, ҳажәлар, ҳаԥсадгьыл рыхьчара. Сима Аргәынԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Ҳазҭоу амчыбжь азы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара аилатәара. Уаҟа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуа иалкаау акатегориақәа рулафахәы ацҵаразы аԥҟара ҿыцқәа алагалоуп Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра. Атәанчахәы азы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрагьы аԥсахрақәа алагаланы ишьақәдырӷәӷәеит. Иара убасгьы излацәажәаз, ирыдыркылаз анаҩс зеиҭахәаԥшра ахәҭоу азҵаарақәа уҳәа ртәы дазааҭгылеит Жәлар Реизара адепутат Беслан Емырхәба. Ҳазҭоу амчыбжь азы иаҳдыруеит, имҩаԥысуан Аԥсны Жәлар Реизара асессиа, актәи амш, анаҩс аҩбатәи амш азы иацҵан, иарбан зҵаарақәоу уаҟа шәызлацәажәаз, ишәыдышәкылаз, иара убас азакәанқәа, нас, иарбан закәанқәоу аԥсахрақәа злажәгалаз, хәыҷык иааидкылан шәалацәажәар ҳҭахын. Бзиара шәымаз, нас иҳамаз ашықәс ҿыц ҟалаанӡатәи асессиа, уи еиҭах асессиа ҟалараны иоуп, аха 37, 38 зҵаара ыҟан. Урҭ рҟынтә иаҳараӡак иалукаартә иҟоу уи, иахьа ихадоу ҳәа, нас иаҳаԥхьаӡо уи аҳәынҭқарратә биуџьет ауп. Иахьа аҳәынҭқарратә биуџьет уи қьаад, Аԥсны ашықәси-ашықәси рыбжьара ахы шныҟәнаго, абри зегьы-зегь нас ианҵаны апарламент ашҟа нас амчраҿы иҟоу иаҳзаарышьҭит. Ҳанахәаԥш, уа нас иумҳәар ҟалаӡом, ҳазқәшаҳаҭым рацәоуп, аиаша азыҳәан, аха абри азҵаарақәа зегьы-зегь актәи аԥхьараҿоуп иахьҳадаҳкылаз, нас аҩбатәи аԥхьараан, шьҭа асессиа аныҟало, абри азҵаарақәа иҳазцәырҵыз иара Аԥсны Жәлар Реизара апарламент нас иалахәу зегьы-зегь, адепутатцәа зҵаарас ирызцәырҵыз, уа зҵаарак акәӡам, ҩ-зҵаарак ракәӡам, уи рацәаӡоуп, аиаша азыҳәан, уи хәыҷык уажә ҳанадтәаланы аҩбатәи аԥхьара ҟалаанӡа, азҵаарақәа иҳамоу зегьы-зегь ӡбаны, иара абиуџьет ишьақәҳаргыло, иара абиуџьет ахаҭагьы абыржәы иҳадаҳкылоит дефицит ҳасабла. Уи нас еиҭах аҳәынҭқарра аусзуҩцәа рҿы, аҳәынҭқарра амчраҿы иҟоу, уи дара рзыҳәан нас, ишԥасҳәари, абас ихьанҭоу аус рхахьы иргоит, убри нас обязательство ҳасабла иҟоу ашықәс нҵәаанӡа инарыгӡароуп. Аорганизациақәа иҳамоу, афондқәа иҳамоу, урҭ нас иахьа рҭагылазаашьагьы бзиоуп узҳәаӡом, убри аҟынтә дара зегьы-зегьы усгьы ҳзызгәаҟуа аԥароуп, ҳахьцалакгьы нас абиуџьет анеиқәдыршәа уи хықәкыс иамоу иара аԥароуп, иахьаҳашьҭуа, ишаҳашьҭуа, нас ирҭаху рацәаӡоуп аиаша азыҳәан, аха иахьа ҳара ҳҭагылазаашьа, ҳбиуџьет шыҟоу ала, ас зынӡа нас ҳалацәа хҩаны зегь ҳазшаӡом. Абри зегьы-зегь раӡаны ҳазнеины, нас иаҳа хырхарҭас, хадас иҳамоу, убри нас приоритет ҳасабла раԥхьа инаргыланы, убрахь иаҳа ҳазхәыцны, ԥара азуҳашьҭуеит ҳәа, абас агәаанагара ҳамоуп. Уа нас еиуеиԥшым азҵаарақәа иҳадаҳкылаз абри Конституционный суд аҿы иҳамоу, иҟоуп апрограмма АСИС ҳәа захьӡу. АСИС апрограмма иахьа егьырҭ асудқәа рҿы нас ирыдыркылоит, аха ари Аконституционный суд аҿы уаҟа, ну, иаҭахӡам. Избан ус изышәыԥхьаӡеи? Даргьы ҳрацәажәон, избанзар АСИС апрограмма шԥаҟоу, иара ауаҩы аус зыӡбо, уи акомпиутер ҳасабла далнахуеит. Иахьа уа уи аҭагылазаашьа ааӡам, уа дара ирыӡбо коллегиально, абас еидгылан, еидтәалан ирыӡбо усуп, уа хәыҷык иаҭахӡам уи аҩыза ҳәа даргьы нас аицәажәара анаҳарԥш, азҵаарақәа анраҳҭа, даргьы иҟаӡам уи аҩыза аҭагылазаашьа, абри аҩыза ҳхы иаҳархәартә еиԥш. Абри аҩыза рхы нас иадырхәарц ирҭахыз уи ус иаԥҵаны иаан иараха, иара аҳәынҭқарра азыҳәангьы абиуџьет аганахьалагьы хәыҷык нас ԥара ду аҵанакуеит, уа 14 миллион рҟынӡа абри апрограмма ашьақәыргылара аусураны идәықәҵаны аус аҳаруыртә еиԥш уи 14 миллион аԥара аҭахуп. Убри аҟынтә иахьа иҟаӡам уи аҩыза аҭагылазаашьа, абри иахәҭоуп, иахьа раԥхьа игылоуп, иҟаҵатәуп ҳәа аҩыза азҵаара уахьгьы нас ҳанрацәажәоз, даргьы ирҳәеит, абри ҳҭахны егьин ҳәа ус иаламцәажәаӡеит. Уи нас азҵаара наҟ ишьҭаҳҵеит, мышкызны нас иаҭахханы иҟалар, уи азҵаарахь еиҭах ҳазыгьежьуеит. Азҵаарақәа аиаша азыҳәан ирацәоуп, аха абас иналкаан абас ишәасҳәап. Иаҳҳәап, ари ауалафахәы азҵаара, нас убри хәыҷык ишԥаишәҳәари? Нас аҳәынҭқарра амчраҿы иҟоу, Урыстәыла, нас аҳәынҭқарра амчраҿы иҟоу аиқәышаҳаҭра абжьарҵеит, абри ауалафахәы, агәабзиара аганахь аус зуа, акультура аганахь аус зуа, аҵараҟәша, нас аганахьала арҵаҩцәа, нас аус зуа, абарҭ руалафахәы 2025 шықәсанӡа иацҵо, абас 2025 шықәсанӡа иацҵо, абас ҳнеилап ҳәа, уи ацхыраара иаадырԥшуа азыҳәан ҭоуп ҳәа мҳәар азингьы ҳамаӡам, иҭоуп ҳәа егьрасҳәар сҭахуп. Убри аҟынтә, убри аганахьала, нас, уаҟа азҵаарақәа уиаҟара ыҟаӡам, ицәгьоу ҳәа акагьы ыҟаӡам уа. Нас иумҳәар алшаӡом, зҵаарас ицәырҵыз, нас, зегь раасҭа ихадоу. Уи абарҭ аштатное расписание иҳамоу иҟоуп, аӡәык-ҩыџьа, аӡәы, ҩыџьа, нас ҩба-хԥа, ԥшьба штатқәа аанкыланы ирымоуп, убри аҭагылазаашьа хәыҷык, абри ауалафахәы зауа аҵыхәан, ашықәс аҵыхәаноума, хәыҷык иахьырԥырхагахо ыҟоуп. Избанзар, ари еихшьалан ианыҟарҵалак, ибжьоу хыԥхьаӡарахь уанцәырҵуа, уа хәыҷык аҭагылазаашьа, нас иҟоуп иахьа Аԥсны аҩныҵҟа ҭыԥ-ҭыԥла убри аҩыза агәынамӡарақәагьы ыҟоуп. Убарҭ рҩызцәа ҟамлартә еиԥш, абарҭ аштатные расписаниақәа иҳамоу зегьы-зегьы еиҭа ҿыцны ҳнарыхәаԥшны, убысҟан ушьҭа ишьақәыргыланы ишахәҭоу, нас ауаа руалафахәы роуртә еиԥш, убыс ԥҵаны иҳамоуп, убыс ҳазааҭгылеит. Иара афымца лашара, нас, ахәԥса, уи ишԥаҟоу иара, нас, иаҵанакуа акатегориа? Нас иахьатәи аҭагылазаашьа даараӡа ибзианы иаҳбоит, иахьа афымца лашара аганахьала ауадаҩрақәа иҳазцәырҵыз уи иахьа иахараҳҵоит, нас абри амайнинг ҳәа ҳазҿу, уи иумҳәар алшаӡом иара амайнинг, ҳҭагылазаашьа амайнинг хәыҷык ирласны ауадаҩра аанарԥшит. Нас уажәтәи нас ҳҭагылазаашьа абри ҳауаажәлар нас ацҵара аганахьала нас азҵаара анцәырҵлак, уи угәы унамырхьыр ҟалаӡом, хымԥада, избанзар иахьа иахәҭоу афымца лашара уи ианеиуа, нас 24 сааҭ рыҩныҵҟа 5-6 сааҭ ауаҩы алашара анимам, хәыҷык нас игәы даҽакала иҟалоит, ицәажәашьа даҽакала иҟалоит. Убри аҟынтә избан, нас, аҵыхәтәантәи, нас, асессиаҿы иҳадаҳкылеит убри аҩыза, абри афымцалашара ахә аизырҳара анаҳкылартә еиԥш. Аха иҟоу иахьа аҭагылазаашьа, нас, уи актәи ааԥхьараҿы иҳадаҳкылеит ахә хамлартә еиԥш. Аха уахь ацхыраара рҭахуп, иахьа ахә хамларгьы, ахә ишыҟоу нҳажьыр, нас хәыҷык уа иара аҩныҵҟагьы афымцалашара, нас аусзуҩцәа роума, хәыҷык, нас, ауадаҩра цәырнагоит иара убри аҭагылазаашьагьы. Убри аҟынтә ари азҵаара макьана актәи аҿы иҳадаҳкылеит, аха макьана ибзианы иӡбаӡам, алҵшәа амазароуп. Иаҳӡбо иарбан зҵааразаалакгьы алҵшәа бзиа амазароуп. Алҵшәа аныҟалак, ҳауаажәлар ирнырны иҟазароуп. Убысҟаноуп, иахьа нас ауаа ирзеилымкааӡакәа ашьаҿақәа ҟаҳҵар, абри иҳадаҳкылама, иҳадҳамкылама, изҳадаҳкылогь раҳҳәароуп, изҳадҳамкылогь раҳҳәароуп. Абас ишыҟоу, иҟоу шыҟоу, аиаша ҳауаажәлар ираҳҳәароуп, сара сгәаанагара убас ауп ишыҟоу. Уи аганахьала. Еилкаауп. Егьыс, нас, ашықәс хыркәшамҭас ҳҭагылоуп, нас уаанӡа шәара еиҭа имҩаԥыжәгоит, хымԥада, аилатәарақәа. Шәара уа зҵаара ҳәа ицәырыжәгаран акыры шәгәы иҭоума? Хаҭала шәара. Акомитет саха сахьалахәу, нас, еиҳараӡак уи амилаҭтә хьчараҿы ахьӡуп. Уаҟа азҵаарақәа ҳамоуп, аиаша азыҳәан, нас, зегь раԥхьа абыржәы ааскьа, нас, иҟоуп аибашьцәа, нас, 92, 93 шықәса, нас, иацәаанхаз ҳветеранцәа хәыҷык агәынамӡара рымоуп, аиаша азыҳәан. Уи умҳәар алшаӡом. Иахьа, абар, 30 шықәса цеит, азакәан, ветеран изку азакәан ҳамаӡам. Убри азакәан уажә макьана ҳара, уи азакәан ус ишабалакгьы узаԥҵаӡом. Уи ибзианы узхәыцроуп, еиуеиԥшым организациақәа иҳамоу, аветеран партиақәа иҳамоу, абарҭ зегьы-зегьы ирацәажәатәуп, абарҭ зегьы-зегьы аиԥыларақәа ҟаҵатәуп, уи мышкала иузыҟаҵаӡом, уи мызкгьы азхаӡом. Ас еиԥш иҟоу азакәан ҳаракы, уи шықәсыки бжаки ааргоит. Ну, сара иахьынӡазбо убыс ауп ишыҟоу. Нас азиндырҩцәа адугалароуп, убрахь абыржәы аусура ҳаҿуп. Егьыс, нас, еиуеиԥшым азҵаарақәа иара аҩныҵҟа ашәарҭадара ҭагылазаашьа аганахьала, нас, уи иара аструктура иатәу усуп, уи ахара, нас, ауаажәлар ирнырратә еиԥш уи аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Егьи еиуеиԥшым азҵаарақәа, нас, абас еибаҳҳәоит. Ауаҩы, нас, акредит ҳасабла аԥара згаз, нас, поручитель ҳәа ҳасабла ҩыџьа-хҩык шьҭихроуп. Нас ишнеи-шнеиуа иҟалоит убри аҩыза аҭагылазаашьа, нас, уи абри аԥара згаз, зыхьӡала изгаз ашәара даҟәыҵуеит. Нас ари аҭакԥхықәра захьиасуада? Нас идгылаз, ивагылаз, аԥара аникуаз абарҭ апоручительцәа рахь, нас убрахь ииасуа иҟарҵеит, абри аԥара зегьы-зегьы иара акредит ҳасабла изгаз имшәозар, идгыло, нас ивагылаз ауаа игартә еиԥш, убырҭ иршәар акәхоит. Убри аҩыза, нас, азҵаара ҳаман, убри шьақәырӷәӷәаны иҟаҵоуп абыржәы, уи аԥхьа хәыҷык, нас, ихьысҳан иаан. Иҭабуп идуӡӡан ҳаиҿцәажәаразы. 110 шықәса ҵит диижьҭеи апоет, апрозаик, апублицист Чалуа Леуарсан-иԥа Ҵәыџьба. Иналукааша апоет иаԥҵамҭақәа ирымоуп дара рхатәы хаҿра. Ипоезиа афилософиатә ҟазшьа аныԥшуеит. Иара аҩра далагеит ашкол дышҭаз раԥхьа ахәыҷтәы жәеинраалақәа рыла. Урҭ акьыԥхь рбеит ажурналқәа «Алашара», «Амцабз», агазеҭқәа «Аԥсны ҟаԥшь», «Советская Абхазия» уҳәа усҟантәи аамҭазы акьыԥхьымҭақәа рҟны. 30-тәи ашықәсқәа раан ахԥатәи акурс аҟны дыштәаз Шьалуа Ҵәыџьба ихарамыз ахара идҵан дышьҭын Колымаҟа. Алагертә режим агәаҟрақәа зегьы хганы иара дгьежьуеит Аԥсныҟа. 50-тәи ашықәсқәа рызбжа инаркны иҭыҵхьеит 15 рҟынӡа иажәеинраалақәеи, ипоемақәеи, иповестқәеи, еиҭаҳәақәеи реизгақәа. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь азы имҩаԥысуа ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.